Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 23 Zen. Pour konmanse, nou vwar bann gran tit. Lotorite konsernen avek proze lotel Anse La Mouche in dir ki kontrakter pour sa proze pa pe respekte regilasyon ki'n tonm dakor lo la. E travay riske ganny fer arete ziska ki sa bann regilasyon i ganny respekte. PUC pe demann piblik pour konserv delo, an vi ki pei i dan sezon sek, pour evite ki i enpoz restriksyon si sitiasyon i deteryore. Bann zanfan lekol gouvernman pe al ganny vakans apartir sa Vandredi, apre ki Minister Ledikasyon in bouz vakans Out pour pli boner akoz logmantasyon dan lakantite ka COVID-19 dan bann lekol. Pour premye fwa, bann etidyan Liniversite Sesel pou swiv seremoni prezantasyon sertifika dan en fason virtyel. Lotorite konsernen avek proze lotel Anse La Mouche in dir ki kontrakter pour sa proze pa pe respekte regilasyon ki'n tonm dakor lo la, e travay i riske ganny fer arete ziska ki sa bann regilasyon i ganny respekte. Parmi bann regilasyon ki pa pe ganny respekte, i sa ki devret pe ganny fer avek bann pye dibwa ki ganny koupe dan sa landrwa kot pe al fer konstriksyon. Alcide Libanotis, en zabitan Anse La Mouche e artis ase renonmen, i travay bokou avek bann morso dibwa ek li rasin. Parmi bann travay la ki i fer, i bann tablo skilpte anba lanmer, torti ter, e serten i menm gard dan son laform natirel. I dir in vwar pikap pase avek bann morso dibwa ladan, sorti lo sit kot pe al fer proze lotel Anse La Mouche, ki i krwar pe al ganny zete, bann morso dibwa ki i dir ti'n kapab ganny resikle. Dibwa i en resours ki en bon pe nou i servi pour nou fer nou bann travay avek. Skilptir, well, mon pe dir skilptir, me kapab art dan diferan form. Menm bann mobil, nou kapab dir. E bann dimoun ki fer sabon, ou konpran, ou pa kapab zet resours. Bann ki fer sabon, bann ki fer furniture pour lakaz. E bann lezot keksoz ankor, menm servi dan plas enport dibwa pour fer konstriksyon avek, i annan dibwa ki kapab ganny servi pour fer sa. Se UCPS ki annan kontra pour koup sa bann pye dibwa dan landrwa kot konstriksyon lotel Anse La Mouche pe al ganny fer. Sa anba sipervizyon Departman Lafore dan Minister Lanvironnman. Me dan en kominike ki Direkter Zeneral UCPS in anvoy SBC, i dir ki okenn bout dibwa ki annan valer komersyal pa pe ganny zete, e se zis bann rasin ki pe ganny anmennen lo landfill. E ki sa ki arive avek sa bann morso dibwa i ant li ek son kliyan, dapre kontra ki zot annan antre zot. Me Lotorite Planning i dir ki i ti'n deza annan en laranzman avek UCPS pour donn sa bann dibwa avek bann zabitan dan kominote. Ti annan bann endividi dan kominote, Anse Boileau menm, i annan bann dimoun ki ti'n fer demann pour zot ganny sa bann dibwa. So nou, nou ti'n kominik avek zot, ganny kontak avek sa bann dimoun, e zot ava donn sa bann dibwa, sa bann debri, akoz sa bann dimoun ti anvi pour zot servi. Apard ki donn dimoun bann morso dibwa pour resikle, lotorite i dir ki UCPS pa ti'n devret met sa bann morso dibwa dan bato ki ariv lo disab pour anmenn li en lot landrwa san lotorizasyon. Lotorite Planning i dir ki UCPS ti'n fer demann le 21 Mars sa lannen, e lotorite ti reponn le 1 Avril avek en lalis kondisyon ki zot ti pou bezwen swiv avan zot ganny laprouvasyon pour fer sa. Me Zedi pase, UCPS ti donn en notifikasyon pour servi sa bato ki ariv lo disab pour transport bann materyo Lendi sa semenn. Nou'n pran zot request, akoz nou bezwen konsidere, nou ti bezwen pas ladan pour ensure ki bann kondisyon ki nou ti'n set in ganny respekte. Me nou pa ti ankor donn zot en larepons pour zot proceed, e nou ti aprann Lendi apremidi ki zot ti'n fini. Sa craft ti'n fini ariv Anse La Mouche, e zot ti pe esper high tide, mare o, pour zot kapab mont pli o lo lans pour desarz materyo. Nou ti ganny kontak avek zot, e zot ti dir ki zot in anvoy zot request. Malgre ki nou, nou pa ti'n reponn zot, zot in proceed pour tir bann materyo konstriksyon. Rezon akoz ki sa i en konsern pour bann lotorite, i pa akoz sa metod transportasyon i anpese Sesel, me pour evite ki bann aktivite asosye avek sa metod transportasyon i annan lenpak negativ lo lanvironnman ek kominote. Nou konnen pour dir sa site Anse La Mouche i lo lot kote semen, lot kote lans. So, definitivman, zot ti pou bezwen koup semen pour antre andan lo zot site. Pour road safety, pour traffic safety, enn bann kondisyon ki nou ti dir zot, fodre zot met bann sign along the road pour enform dimoun ki annan sa aktivite ki pe go on, pour enform bann drivers e manm piblik osi, bann pyeton, i annan sa aktivite pe go on. E zot ti osi bezwen enform Departman Transpor lo Later pour fer konnen pour zot bann zofisye la osi, pour donn en pe direksyon trafik. Zot pa'n fer li. Fer piblik okouran ki i annan aktivite pou arive, so zot sipoze fer lotorite distrik aware of sa aktivite, menm kominote peser, menm bann lezot dimoun, menm medya, ok? Lo sa nivo, be zot pa'n fer li, se pour sa rezon ki nou, nou pa'n donn nou aprouvasyon final. Me UCPS i dir ki zot ti'n fer keksoz dapre kondisyon ki ti'n ganny demande e ti'n menm annan en lanons ki Lotorite Maritim, SMSA, ti'n pibliye dan Zournal Nasyon pour notifye bann maren ki pou annan en travay pour debark materyo e osi bann debri konstriksyon pandan 5 mwan apartir le 9 Zen. I ti relye avek sa aktivite lo lanmer, ki pou sa craft li menm. Me sa aktivite li menm, i ti sipoze en demonstrasyon, en trial ki SMSA ti publish. I pa ti the actual barging ki ti pou arive. I ti zis sa trial, sa zour ki zot ti pou fer, pour gete si tou keksoz i mars byen, i ok, what not. Me zot ti met li pour le 19 Zen, si mon pa tronpe, me zot pa'n fer le 19 Zen, sa trial. Sanmenm ki zot in fer li, ki nou pe dir Lendi, zot in vini, zot in fer the whole prosedir barging, retir bann materyo ki zot in anmennen. Akoz nou, nou bann zofisye ti on alert pour ale Sanmdi, ansanm avek the project team, akoz nou bezwen la nou, letan zot pe fer, at least pour nou monitor, pour gete si zot pe abide by kondisyon ki in donn nou. Ziska prezan, lotorite i dir ki zot in annan en bon relasyon avek responsab sa proze lotel e zot vreman mekontan ki la zot lotorite pa pe ganny respekte. Vi ki nou pa ti ankor donn okenn desizyon ouswa pozisyon lo la, parey lo kote planning, definitivman, i vin nou kapab enforce lo zot, akoz zot pa ankor ganny lotorizasyon lanvironnman lo la, lo sa ka, lo sa request ki zot in met devan. Nou pou assess domaz ki'n arive ansanm avek Departman Lanvironnman lo lans, e nou pou pran en desizyon, nou kapab donn zot enforcement, e lo kote Planning Authority, si nou war i neseser, nou menm kapab donn zot en stop notice lo louvraz ki pe ganny fer lo site. Ziska ler ki nou satisfe, zot in meet nou bann requirements. Me bann lotorite i dir ki tou le semenn i annan vizit ki ganny fer lo sa sit konstriksyon ek bann kominikasyon formel ki swiv. E zot ekspekte ki tou dimoun ki enplike avek sa proze lotel i respekte bann kondisyon ki ganny enpoze lo zot, avek bi pour protez lanvironnman e servi byen bann resours natirel. PUC pe konsey piblik pour konserv delo pandan sa sezon sek e i dir ki pour le moman i pa pe enpoz restriksyon e met en ban pour servi delo trete pour lezot aktivite. Pandan en konferans lapres apremidi, PUC i dir ki pandan bann lannen in envestir dan plizyer proze pour amelyor son enfrastriktir pour fer sir ki piblik i ganny akse avek delo. An se moman, danm Rochon ki fourni laplipar delo dan pei, i 79% plen. Sa danm i li menm ki fourni delo avek danm La Gogue. Me pour le moman, danm La Gogue i pa operasyonnel, lefet ki travay pour agrandi li i ankor pe kontinyen ziska Zen lannen prosenn. Dan sa bann lannen pour fer sir ki piblik i ganny delo pour servi, PUC in fer plizyer proze pour fer sir i vin pli efikas. Lo kote bann diferan lenvestisman ouswa proze ki PUC in antreprann pour adres sa problenm delo, sirtou dan bann letan sek, PUC li in travay lo diferan proze. Par egzanp, nou annan de proze dan Nor Mahé, nou annan enn Mare Cochon pour pran delo from Mare Cochon avek enn from Anse Major. E sa enn from Anse Major nou deza pe servi li pour deservi manm piblik, sirtou dan rezyon Nor Mahé. Nou annan proze osi dan Was Mahé, li i Caiman, Anse Boileau, e osi L'Îlette, Port Glaud. Ok. Nou'n osi extend Providence Desalination Plant, e sa in ogmant kapasite desalinasyon par apepre 4500 met kib delo par zour. En lot linisyativ i nou linisyativ non-revenue water, ok, delo ki ganny prodwi, ki ganny trete, me ki perdi dan rezo PUC li menm li. E sa in ganny redwir sorti 55% e in ariv aprezan 25%, ki i more or less on par avek sa nivo, sa standar ki lezot pei devlope i vwar konman akseptab. E lo kote sanzman, ranplasman bann vye tiyo osi, bann ki nou apel non-performing pipes. Li sa linisyativ li, malgre in ganny mete on hold akoz bann nesesite finansman, ok, ziska ler finansman i ganny secured, li i ava repran, li in ariv apepre 92% ziska prezan. Pandan sa letan kot i ordinerman sek, PUC pa ekspekte en kantite lapli byento. Pour konserv delo ki annan, PUC pe demann piblik pour pa fer gaspiyaz. Sa zot kapab fer li, kapab ganny achieved par fer bann pti azisteman avek bann keksoz ki zot fer kot lakour toulezour, bann diferan routine kot lakour, par egzanp, pandan ki zot pe bros zot ledan, ouswa savonn lanmen pour ferm delo. Zot osi ganny demande pour, par egzanp, reservi delo kot lakour, par egzanp, kot lakwizin, si nou pe servi delo, nou kapab reservi menm delo pour aroz fler, ouswa pour petet fer bann lezot netwayaz ki pa neseserman nesesit delo trete. E osi nou pe advise dimoun, as much as possible, pour zot evite lav transpor, lav loto, an servan delo trete. PUC dir pour lemoman zot pe sirvey sitiasyon de pre e piblik pou ganny enformen kan e si zot pou pran mezir pli sever pour konserv delo. I osi enportan pour fer resorti a sa pwen ki malgre Danm La Gogue i pa an operasyon pandan sa bann letan, ziska prezan PUC pa'n war li en nesesite pour enpoz okenn restriksyon lo delo. Me sa osi i annan pour fer avek whether sa nou kapab kontinyen gard li, i annan pour fer avek nou menm nou konman bann diferan konsomater delo, ki mannyer nou lapros towards konserv delo i ete, e osi parey nou'n dir avan, whether nou annan peryod lapli i settle in pandan sa bann letan. Nou vwar en size ledikasyon kot apartir semenn prosenn bann etidyan lekol gouvernman lo nivo lakres, primer e segonder pe konmans vakans. Sa pour 3 semenn. Minister Ledikasyon in dir ki i pe bouz dat ki vakans Out ti sipoze konmanse akoz sa logmantasyon dan lakantite ka COVID-19 ki pe ganny detekte dan bann lekol. Sekreter Prensipal pour Servis Ledikasyon, Dokter Odile Descomarmont, i dir ki minister pou kontinyen sirvey sitiasyon e si tou keksoz i al byen, larantre i pou le 19 Zilyet. An sa moman la, nou vwar pour dir prevalans dan ka dan bann zanfan in ogmante en kantite, e sa i annan reperkisyon prezan lo nou bann staff, e nou annan lekol kot nou annan bokou staff ki absan, ki parfwa letan lekol in fermen, i pa neseserman lo lakantite ka ki parmi zanfan, me i lakantite staff ki swa dan karantenn, swa ki'n teste pozitif, ki prezan lekol napa ase kapasite pour zot kontinyen fonksyonnen. Alors, nou desizyon ki nou'n pran, nou'n deside pour bouz vakans Out. Savedir, olye ki vakans ki nou ti pe sipoze konmanse, konmsi lekol ti sipoze fini dezyenm term le 6 Out, olye pour fini le 6 Out, Vandredi le 6 Out, nou pou fini lekol pour sa dezyenm trimes la, Vandredi le 25 Zen. Sa vakans ki nou pe bouze, nou pe fer li an de porsyon, konmsi sa vakans Out, nou pou kas li an de. Nou pou met 3 semenn la, me selman sa 3 semenn la, nou pe met li konte konmsi 2 semenn ki vreman vakans. Semenn prosenn, nou pe fer bann ansenyan vin kontinyen prepar en pe travay pour bann zanfan. Sirtou nou konnen, parey nou konnen pour dir bann zanfan bokou in manke. Alors, bann ansenyan a prepar bann pak pour bann zanfan sa semenn prosenn. Apre, i ava annan 2 semenn vakans. E pli tar dan trimes, nou pou regarde ki mannyer nou pou donn sa de lot semenn pour ganny en break. Sa osi nou pou pran li an kolaborasyon avek Minister Lasante pour nou gete ki mannyer keksoz pe marse e pour nou kapab donn ankor en pti break pli tar. Savedir, letan nou pe dir sa, nou pe get posibilite osi pour bann zanfan ki pe fer legzanmen enternasyonal. Zot ava kontinyen ganny serten sesyon akoz zot en pti group minorite. Savedir lekol i ava kontinyen travay avek zot. E larestan zot ava dan vakans. E savedir bann zanfan pou retourn lekol Lendi le 19 Zilyet. E avek sa bann lekol ki'n fermen e la zot in bouz vakans pli boner, ki mannyer ou pou dir i pou afekte ledikasyon sa bann zanfan? Byensir, pou annan lenpak, me nou ki nou fer, menm si letan laklas i fermen, lekol i fermen la, nou fer sir ki bann ansenyan i pe donn travay zanfan. I annan ansenyan ki'n deza prepare, akoz zot annan, mazorite lekol zot annan zot en learning continuity plan, kot zot fer sir ki i annan travay ki zot pe donn zot bann zanfan. I annan ki'n fini submit zot bann plan konmsi ki depi avan, e zot pe kontinyen servi. E la nou pe donn bann lezot lekol ki pa ti ankor petet, pa ankor konnen ki, pa ti ankor konnen pour dir nou pou bouz vakans. Alors nou donn zot sa loportinite pour zot al prepare, fer sir ki bann zanfan i annan serten travay pour zot fer. Eski Minister Ledikasyon pe fer bann preparasyon si apre sa 3 semenn, still lekol pa kapab ouver, alors bann zanfan i a kontinyen ganny zot bann travay ki zot annan pour fer, bann leson par egzanp? Nou ekspekte ki bann zanfan i reste se zot, se sa ki nou pe fer provizyon pour zot ganny travay pour zot fer kot lakour. Akoz i pa pou efektiv si nou pe donn vakans zanfan pour nou kapab amelyor sitiasyon COVID, ki prezan ou war zot tou pe marse dan kominote, sirtou parey nou ti fer sorti dernyen fwa, bann ki konnen zot pozitiv, zot pe marse san en mask, san sa, i iresponsab. Konmsi nou, nou ti a kontan ki paran i pran zot responsabilite, me sa bann zanfan osi, zot pran zot responsabilite. Lakantite ka i kontinyen ogmante dan bann lekol. Eski ou pou dir mezir ki pa ase, bann etidyan ki pa pe pran ase prekosyon? Pa toultan ki bann ka i ganny transmet kot lekol. Bokou i sorti dan kominote pour anmenn dan lekol. E nou'n ganny serten paran ki'n konsernen pour dir bann zanfan pe anmenn kot zot, ou konpran, sa bann kalite keksoz, me i mars diferan fason. Ki kalite mezir ki annan dan bann lekol pour fer sir, pour dir i annan kekfwa hand sanitizer, pour fer sir manrmay pe lav lanmen, ouswa i annan sa distans, eski zot monitor sa? Dan sak lekol i annan en tim, en tim ki nou apel li en COVID Emergency Team. Dan sak lekol i annan sa, e zot ki pe fer sir ki zot pe monitor keksoz ki pe pase, zot pe obzerv, zot pe fer sir ki i annan sa screening dan bomaten. E parey nou pe konnen, la pour le moman, nou pe get plis bann sentonm ki pe vini, e dan bomaten, i pa neseserman sa lafyev ki nou pe gete, me lezot sentonm ki pe vin avek, ki parey Minister Lasante pe fer nou konpran. E nou bann protokol ki nou annan la, nou pe kontinyelman update zot dapre gidans ki Minister Lasante i donn nou. Savedir letan i annan en serten sanzman dan bann trend ki pe arive, i annan azisteman ki fer avek sa bann protokol, e sa bann azisteman, nou fer meeting virtyel kot nou kominik avek bann lekol pour eksplik zot la bann keksoz, e nou kapab fer sir ki nou pe aplik sa bann protokol. I annan serten neglizans, mon pa pou dir ou napa, i annan serten neglizans, parfwa nou ganny neglizans lo lapar ansenyan menm, lo lapar etidyan, ki nou pe esey fer fason pour nou met sa anba kontrol, ki pa toultan ki fasil. Apre nou annan osi, nou kontinyen dir, bann paran kot zot konnen pour dir i annan en ka pozitiv kot zot, pa anvoy zot zanfan, me sa nou war parfwa ki i ankor pe arive. Touzour sa ki annan pour fer avek ledikasyon, pour premye fwa Liniversite Sesel pou prezant bann etidyan ki'n fini letid depi lannen pase avek zot sertifika atraver en seremoni virtyel. Sa i akoz bann restriksyon lo groupman dimoun ki ankor an plas. Sa seremoni pou an de morso demen lo YouTube. Alafen sak lannen letid, parey lezot liniversite e lenstitisyon skoler, Liniversite Sesel i organiz seremoni pour prezant bann etidyan avek sertifika, konmkwa zot in konplet zot letid avek sikse. Sa bann seremoni i osi lokazyon pour sa bann etidyan partaz zot reisit avek zot pros e menm tir en pti portre souvenir. Me sa lannen, avek bann restriksyon lo rasanbleman ki ankor an plas, Liniversite Sesel in anonse ki sa seremoni pa pou fer parey labitid, me plito i pou fer dan fason virtyel, kot bann etidyan pou bezwen swiv sa seremoni lo internet. Sa bann etidyan, zot in ganny en link, e sa link in ganny share lo tou nou bann platform medya sosyal e nou website as well. Me par kont, zot in ganny sa link through a personal invitation, konman en etidyan ki pe al graduate. Sa link lo sa lenvitasyon, li i through YouTube. Demen nou pou annan nou de seremoni, enn 10 er bomaten, kot nou pou graduate bann etidyan avek certificate, diploma ek advanced diploma. E apre midi nou pou annan nou en seremoni 2 er, kot nou pou graduate bann undergrad and postgrad degree programs. An tou, i annan 240 etidyan ki'n termin zot letid avek Liniversite Sesel lannen pase ki pou ganny zot sertifika dan sa seremoni virtyel. Zot in swiv letid lo nivo sertifika, diplonm, diplonm avanse, degre e masters. Prezan ler pou ariv sa bout kot pou prezant sa sertifika, vi ki sa dimoun i pe swiv li virtual, nou ki nou'n fer, nou'n pre-record the name calling. Savedir si ou pe come out as en dimoun ki'n ganny en etidyan ki'n ganny en distinction, definitivman sa pre-recording i pou mansyonnen ou non, ou progranm, apre si ou'n ganny en distinction or a first class. E kwa ki ganny awarded with sa etidyan ki ganny en distinction or a first class. Savedir etidyan la i pa pou konnen si li i the best performer. OK? In kapab ganny son rezilta kot in ganny en first class, en distinction already, me selman sa ki'n pli byen performer dan sa group, i pa ankor konnen. So nou anons sa sa zour kot nou pe kriy zot non, e nou dir son klasifikasyon, e nou dir osi pour dir the best performer dan sa group respektif. Nou bezwen re-regarde ki fason nou pou award zot. Nou pa ankor petet fer desizyon lo la, me selman nou bezwen regarde fason pour award sa bann etidyan akoz zot in travay dir, zot in achieve at the end of the day. So definitivman zot pou bezwen ganny awarded. Me selman par kont, bann etidyan ki'n fer en first degree, si zot in ganny zot en first class, zot pou ganny zot en government scholarship sponsored by ANHRD pour zot al fer en master program. So sa i pou ganny anonse ler nou anons bann non etidyan together avek zot klasifikasyon. Vi ki sa bann etidyan pa pou fizikman prezan dan lasal, liniversite pe ankouraz zot pour angaz zot dan sa seremoni. Zot kapab upload zot bann portre, zot kapab upload zot bann pti video, pou annan en dimoun spesifik ki pou liaise avek zot, ki pou engage avek zot sa zour. Kot ler sa seremoni pe arive live la, whatever ki zot pe fer, zot kapab share avek nou. Nou'n even entrodwir en hashtag challenge kot sa trwa portre ki ganny plis like, nou pou reward zot avek en branded UniSey merchandise. So nou pe ankouraz zot dan sa fason, wherever they are, zot kapab dan lakour avek fanmir, zot kapab en group zot etidyan dan restoran, zot kapab dan zot landrwa travay ki pe swiv li ansanm. So savedir whatever ki pe ganny fer live, sa etidyan pe swiv li e i pe feel ki i pe graduate parey ki i ti pou'n vin kot liniversite pour son graduation. En konstab i ganny rimann pour fer aksyon seksyel avek en fiy anba laz. Sa ka ti ganny raporte kot gard La Digue yer bomaten e sa akize in ganny anmennen ankour ozordi. Sa konstab ki sorti Mahé ti'n ganny poste kot gard La Digue. Dan en kominike, direksyon Departman Lapolis in fortman deplor sa kalite aksyon e konportman ki i dir i en laont pour lafors. Komisyoner Lapolis pe osi averti tou manm lafors ki nenport aksyon kriminel ki zot komet pa pou ganny tolere e pou ganny trete konman en fason ki merite. En zonm Seselwa, 43 an, ti ganny arete avantyer an posesyon 509 pilil drog ki koni konman ecstasy. In pas ankour e ganny rimann pour 14 zour pour lofans trafik en drog kontrole. Biro Anti-Narkotik, ANB, i dir dan en kominike ki son bann zofisye ti aret sa sispe, en enstrikter dray sorti dan distrik Pointe Larue, kot son lakour an posesyon sa pilil. Dan sa menm ka, i pe osi fer fas avek sarz pour lofans esey enfliyans zofisye lapolis pour pa aret li. I ti pe esey ofer sa bann zofisye ANB sa bann pilil konman gous, letan zot ti pe aret li. Sa sispe pou repas ankour le 6 Zilyet 2021, ankor dan 2 semenn. Lekol pour bann sourd in lans zot klib ker. Sa dan en seremoni ki'n fer ozordi kot sa lekol Mont Fleuri. In koensid avek lansman tenm pour kanpanny ker lo prevansyon dan lekol ki ekout lavwa bann zanfan. Seremoni pour lans klib ker dan lekol pour bann sourd ti fer kot sa lekol dan prezans Premye Dam Linda Ramkalawan, paran, etidyan e ansenyan. Prezan ti osi bann etidyan lekol primer Mont Fleuri e lekol eksepsyonnel. Ti osi annan reprezantan Minister Ledikasyon, travayer ker parmi bann lezot envite. Chairman ker, Sarah René, ki ti lans sa klib, ti osi lans tenm ker pour sa lannen pandan sa menm seremoni, e sa tenm i ekout lavwa bann zanfan. Pour ekout lavwa zanfan, ou bezwen asiz ek li. Ou bezwen ekoute, ou bezwen montre lanmour. En zanfan avek ki ou napa lanmour, ou napa lafeksyon, i pa pou koz ek ou li. Savedir, premyerman, adilt, silvouple, konekte avek zot zanfan, avek lanmour. Nenport ki zanfan, i pa neseserman ou zanfan. Nenport zanfan zot bat avek, konekte avek zot, avek lanmour, avek konpasyon, avek pasyans. Pa ziz zot. Ti osi annan mesaz lankourazman sorti kot Madanm Ramkalawan. Mon ti a kontan demann bann zanfan osi pour ekout lavwa bann adilt ki pe dir ek zot, dir non a tou sa bann lenfliyans. Akoz se nou anvi war zot grandi pour vin bann bon zanfan responsab e bann zanfan ki, e se zot ki pou fer nou lavenir demen, zot ki pou determinen ki kalite sosyete nou annan demen. Ekout lavwa bann zanfan. Ekout lavwa bann zanfan i osi tit sanson santer popiler Patrick Victor ki'n ganny adopte pour sa tenm. E zisteman, anbasader onorer pour kiltir, Msye Patrick Victor, ti la pour sant sa sanson ansanm avek lakoral lekol sourd e osi etidyan lekol eksepsyonnel e lekol primer Mont Fleuri. Kot sa seremoni, ti osi annan temwannyaz en ansyen manm Klib Care, Maria Emmanuel, e osi prezantasyon kado. Bann envite ti apre vizit en legzibisyon fer par bann etidyan lekol sourd kot zot ti pe pas plizyer mesaz lo danze drog avek lalkol. Ou war sa portre la, ou war sa fiy, son lapo byen zenn. E kan in konmans konsonm tou bann keksoz ki pa bon, ou war son transformasyon. Lalwa Kod Sivil Sesel i ekspekte antre an fors le 1er mwa prosen. Sa i swiv laprouvasyon trwa prozedlwa par Lasanble Nasyonal apremidi, ki ti neseser pour ki sa lalwa i vin an fors. Vis Prezidan Ahmed Afif, letan i ti prezant sa trwa prozedlwa bomaten, i dir ki i ti swe Prezidan Wavel Ramkalawan pour sinyen pour fer sa lalwa Kod Sivil Sesel antre an fors le 1er Zilyet. Bokou sitwayen pe espere pour Civil Code of Seychelles Act 2020 i vin an viger, e mon annan gran plezir pour anonse ki i lentansyon Prezidan Larepiblik pour ki i vin an viger le 1er Zilyet 2021. Lobzektif e bi prensipal Civil Code of Seychelles 2021 se pour konplemant Civil Code of Seychelles Act 2020 e fer ki i a kapab antre an viger. Anfet, sa prozedlwa, si Lasanble i pas li, i pou vin an viger menm dat ki Civil Code of Seychelles Act 2020 i vin an viger. I pou amann serten lalwa enportan e repeal ou abroz serten lezot ki'n ganny enkorpore ou enkli dan Civil Code of Seychelles Act 2020, oubyen ranplase par serten provizyon dan Civil Code of Seychelles Act 2020. Pour rezon ki mon'n donnen pli boner e lo rekomandasyon sa komite ki ti drafte Civil Code of Seychelles Act 2020, sa prozedlwa ki sa menm komite in prepare, i aport serten lamannman avek sa bann lalwa swivan. E i annan set. Civil Status Act, Cap 134, de, Commercial Code, Cap 38, trwa, Delineation and Classification of the Domain Public Act, Cap 60, kat, Interpretation and General Provisions Act, Cap 103, senk, Mortgage and Registration Act, Cap 134, sis, Presumption of Debts Act, Cap 177, set, Seychelles Code of Civil Procedure, Cap 213. Sa bann lalwa swivan pou ganny repealed oubyen abroze. Senk zot. Premye, Age of Majority Act, Cap 4, de, Domicile Act, Cap 66, trwa, Insurance Policies Act, kat, Matrimonial Causes Act, Cap 124, senk, Status of Married Women Act, Cap 230. Touzour prozedlwa, enn sa prozedlwa pe propoz lamannman dan lalwa kiratel ki konsern presizeman lapwentman en rol egzekiter konsernan siksesyon. Sa lamannman i propoze ki sa dimoun ki pou apwent en egzekiter i apel en curator, anba lalwa konmela i Master Lakour Siprenm oubyen en ziz ki pe desarz sa responsabilite. Vis Prezidan Afif ti dir ki bi se pour rann lavi sitwayen bokou pli senp kot i konsern zeritye. Ensi, kan en dimoun i mor e dapre lalwa en egzekiter i bezwen ganny apwente, en laplikasyon a ganny fer devan curator ki ava fer sa lapwentman. Sa sanzman i annan bi pour akseler sa prosesis pour apwent egzekiter, pour ki egzekiter a kapab ganny akse avek byen sa dese e konmans administre son siksesyon. Tou lapwentman egzekiter pou ganny pibliye dan Gazet Ofisyel pour ki tou dimoun i ganny notifye lekel ki egzekiter en siksesyon partikilye. Sa prozedlwa i osi donn gidans ki pou kler pour egzekiter dan legzersis zot fonksyon. Curator i siperviz fonksyon egzekiter e fer sir ki tou siksesyon i ganny finalize dan en peryod 2 an apre dat ki sa dimoun in desede. Sa peryod i kapab ganny prolonze si neseser. Sa i a fer ki plis siksesyon i a ganny finalize dan en letan rezonnab. Ensi, en egzekiter ki son rol se fer en levanter tou byen ki en dimoun ki'n mor i kit deryer, pey son bann det e distribye larestan propriyete, e larzan sa dimoun a ganny finalize pli vit e ki son bann zeritye a kapab evit sa problenm ki nou tande souvan, se problenm later zeritye. Egzekiter transfer later lo non sa bann zeritye e zot ava pran bann aksyon neseser pour zot partaz, divize, vann, eksetera, sa bann byen ki reste. Sa prozedlwa i osi donn curator pouvwar pour apwent fidisyer kan bann kopropriyeter en byen imobilye, parey later oubyen batiman, i anvi ki zot ganny reprezante par en dimoun oubyen detrwa dan ladministrasyon sa tel byen, e zot tou pa tonm dakor lo sa lapwentman oubyen sa fidisyer. Touzour dan Lasanble Nasyonal, bann manm in fer zot komanter e rod leklersisman lo sa bann lamannman. Pour dirizan zafer gouvernman Bernard Georges, travay lo Kod Sivil in pran pros 10 an e dirizan lopozisyon Sebastien Pillay pe demann manm piblik pour regarde kote zot sitiye dan sa Kod Sivil. In en long semen ki preske 10 an taler, ki'n anmenn nou a sa staz la ozordi, e ozordi nou pe zis met bann latous final lo sa lalwa pour ki ler i antre an viger, bann dimoun ki konsernen i kapab servi li, an konesans ki tou bann defayans in ganny met an ord otan ki posib, e tou bann lezot lalwa ki ti bezwen ganny amande, in ganny amande pour ki napa okenn kontestasyon ant en lalwa e sa Civil Code ki pe vin an fors ozordi. Kod Sivil, i pa egziste li tousel, i egziste dan en framework legal, en kad legal, kot tou sa ki ou anvi fer vizavi en lot dimoun, Kod Sivil i osi preskri en remed pour sa lot dimoun, kot sa sitiasyon i bezwen al devan swa en arbitrer dan sa konteks lakour, swa dan konteks kot nou'n fer bann lamannman avek Curator Act, kot sa curator ki ganny apwente anba Curator Act. So i pou toultan annan ou ki anvi en remed, lot ki osi i bezwen ganny en remed akoz sa remed ki pe demande, e dan milye pou bezwen annan en akter oubyen en dimoun ki pran parti. E apre pou annan reprezantasyon le de kote. E mon krwar se la ki nou bezwen focus konman Lasanble prezan as a next step pour nou fer sir ki sa reprezantasyon ki tou le de kote i gannyen, ki dimoun pe gannyen, i a la oter sa konfyans ki zot pe mete dan sa sistenm ki pe deal avek zot problenm. Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka, ansanm avek Komisyoner Lapolis, in rann en vizit kourtwazi kot Tyermenn Komisyon Laverite e Rekonsilyasyon, TRNUC, Madanm Gabrielle McIntyre. Dan en rankont ki ti swiv, tou laspe travay TRNUC, an kontan rezon de zot legzistans, ti ganny diskite. In annan lanfaz lo bann defi ki le de kote i bezwen sirmonte konsernan bann ka ki'n ariv devan Komisyon Laverite e Rekonsilyasyon, san oubliy bann ka kot i pou bezwen annan en swivi par lapolis avan ki manda sa komisyon i terminen lannen prosenn. Le de kote in tonm dakor lo nesesite pour fer revizyon dan sistenm legal pour pran an kont bann rekomandasyon TRNUC e fer sir ki travay sa komisyon i en sikse. Le de kote in osi rekonnet ki resours limite i kapab rann travay sa komisyon mwen efektiv. Touzour a lokazyon Lazournen Servis Piblik, dirizan parti United Seychelles, Dokter Patrick Herminie, in osi anvoy mesaz. Dokter Herminie i dir ki sa zour i osi en letan pour selebre valer e verti pour deservi ou kominote. I dir i pe anvoy son gratitid senser e felisit tou bann travayer sekter piblik dan Sesel. In remersi zot pour zot devosyon e sakrifis pour servi lezot e kontinyen travay pour amelyor e progre nasyon Seselwa. Dokter Herminie in azoute ki pei dan son prosen letap pou eksperyans bann sanzman dinamik dan fason ki servis piblik i fonksyonnen. Sesel, parey larestan lemonn, pou bezwen remazin bann striktir e model ki servis piblik i fonksyonn anba la. Ki mannyer travayer sekter piblik i ganny anploye, formen e reformen pour zot ganny plis abilite, plis konesans teknik e byensir pour touzour met imen o sant devlopman. Nouvo O Komiser Sesel Sidafrik, ki i osi anbasader Sesel kot Kominote bann Leta Sidafrik, Claude Morel, in delivre en mesaz lo sekirite maritim dan sa rezyon Lafrik. Lokazyon sete en rankont fizik osi byen ki virtyel bann pei manm dan sa lorganizasyon. Anbasader Morel ti fer remarke ki i annan plizyer rezon ki teroris Al-Qaeda ti fer latak odasye lo lakot Mozanbik tou dernyerman. E de rezon prensipal se sitiyasyon sosyal e ekonomik e pour idantifye fason pour solisyon pratik pour evit bann sitiyasyon parey, demann adopte en lapros ki pran an kont tou problenm sa rezyon Lafrik. Anbasader Morel ti pe reprezant Minis Zafer Etranzer Sylvestre Radegonde kot sa konferans. Nou aprezan pas lo nouvel spor. Ozordi le 23 Zen i lazournen Olenpik. Dan lepase, pour mark sa lokazyon, sete fun run ki ti ganny organize, me avek sitiyasyon COVID-19, in plito deroul en pti seremoni plant pye dibwa osi byen ki en lekspozisyon kot lekol Plaisance Segonder. Sete dan prezans serten etidyan lekol Plaisance Segonder, serten ansyen atlet lokal ki'n deza reprezant Sesel dan Zwe Olenpik, ki Prezidan SOCGA, Antonio Gopal, ti lir ladres Prezidan Komite Enternasyonal Olenpik, Thomas Bach, ki fer resorti ki Zwe Olenpik i merit reste sa lazwa e moman lape. They will send a powerful message from Tokyo to the world. A powerful message of peace, solidarity, and resilience. This is the same message that all of us are celebrating today on Olympic Day. Ti osi annan en pti poenm pour sa zour sorti kot en etidyan lekol Plaisance Segonder, Chairman Komite Olenpyen oubyen bann atlet ki'n deza reprezant Sesel dan bann Zwe Olenpik, Ivan Roberts, ti senpleman soulaz lenportans en Zwe Olenpik. Yes, there is a dream. And this Olympic dream is that regardless age, gender, social background, and sporting ability, we engage everyone. We remove barriers, build strong alliances together. Ti osi loner pour ansyen etidyan lekol Plaisance Segonder, Jean-Paul Adam, ki osi deza reprezant Sesel dan Zwe Olenpik. Li i dir ki atraver lantrennman dir kot spor i konsernen, tou i posib. Sak dimoun i bezwen annan son bi, son keksoz ki i anvi reisi dan son lavi. E sa bi endividyel i osi kontribye anver en lobzektif ki kolektif. Si sak Seselwa i annan en bi oubyen en lobzektif personnel, e i fer son travay dan en fason serye pour atenn sa lobzektif. Ti osi annan prezantasyon pri pour bann etidyan sa lekol ki'n fer byen dan en pti konpetisyon poenm, kot lavenker in al pour Kerine Samedi avek son poenm lo ansyen Zwe Olenpik. Sa poenm i pa very much about modern Olympic, i much about son listwar. Son very, very first listwar kot i ti sorti dan Grek, kot bann god of Greek zot ti servi sa konman en fason pour montre zot dominans, montre mannyer zot kapab pli byen ki lezot. Pour desinen, sa pri in al pour Shihara Volcere, ki li son desen i montre en pti pe bann diferan spor kot Zwe Olenpik. Mon'n desin laflanm, mon'n met bann So, bann zafer ki zot servi pour zwe sport avek. Apre, bann envite, enkli direktris lekol Plaisance Segonder, Jenny Kilendo, ti plant pye dibwa dan kad selebrasyon Lazournen Olenpik ki dan lepase ti deroul atraver fun run. Sa lazournen in osi tonm byen avek selebrasyon lekol Plaisance Segonder ki pe selebre zot 29yenm laniverser depi ki zot dan distrik Roche Caiman. Me nou'n ale, nou'n al ase byen, nou poem competition, petet lo kote art, nou ti kapab ganny en pe plis partisipan. Me pour nou, nou kontan, nou'n kapab organiz sa levennman pour mark Olimpik, dan en lannen difisil kot i pe al pran plas, e en lekol Plaisance ki annan bokou bann atlet ki'n partisip dan Olimpik dan lepase, parey nou'n war ozordi, ansyen minis Jean-Paul Adam ti en etidyan Plaisance Segonder e i ti partisip dan Olimpik ler i ti ankor en etidyan kot lekol. So pour nou, i anmenn lafyerte ler nou kapab kolabor avek Komite Olimpik pour nou organiz en aktivite, menm pa lo en gran splander, me selman ki reprezantatif sa lokazyon. Se avek nouvel spor ki mon termin bilten pour ozordi, me avan nou kite, annou revwar bann gran tit. Lotorite konserne avek proze lotel Anse La Mouche in dir ki kontrakter pour sa proze pa pe respekte regilasyon ki'n tonm dakor lo la. E travay riske ganny fer arete ziska ki sa bann regilasyon i ganny respekte. PUC pe demann piblik pour konserv delo, an vi ki pei i dan sezon sek, pour evite ki i enpoz restriksyon si sitiasyon i deteryore. Bann zanfan lekol gouvernman pe al ganny vakans apartir sa Vandredi, apre ki Minister Ledikasyon in bouz vakans Out pour pli boner akoz logmantasyon dan lakantite ka COVID-19 dan bann lekol. Pour premye fwa, bann etidyan Liniversite Sesel pou swiv seremoni prezantasyon sertifika dan en fason virtyel. Mersi pour ou ki'n swiv bilten. Ziska ki nou rezwenn, kontinyen gard ou an bonn sante.